paradise of the sea. Oi, me a ungil el ta sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el special program er a TMC. A uchei er a bo domuchel e ng di soak el mo ouchais er a rokui el chad el uase sel program er a Kausisechakl a ki blo mcheck a record e ng mla mo er ngii er a bekord el 5 el rak. 2016, el me lmuut er chelechang. Betok a tekoi el ki bla mdung, me a betok a uldasu el ki bla mo olta uldesuam el kirel. E a sei kid el mer chelechang e ng a rebek el chad a kumtechei er kemam e mereng a suliu el mo sebechemiu el orrenges e sei omes er kemam sel longeua el ureor er a ta sils. Aki kora mlo kau meeting el rokui e tibil uaseng chelechang ng ngar er ngii sel tokubets el sengkio er a beluu er a Belau. Uaisei. El sengkio er a chad el mo omtechei er a Senator Akitaya. A Senator Akitaya, aki uluuchais er kemiu el rokui el uaseng ng ta er a mle uchul e a TMC a ngar er ngii. Ta er a tirke el mlo dak a uldesuir el obengkek ngak me a Kambes me a Minister Tmetuchl. Me tirka kid el Ngoakl me a Iob me a Viera. E put together er a uldasu el uase bo derellii a TMC TV el bo er ngii kid el program. Ng ultuil er sei kid el me lmuut er chelechang me a kodellel ngka el ta er kemam er a Senator Akitaya. E aki omdasu el uase ng kiram el kuk olengull a ngar er a tang e eru el buil. E kuk odektak a uldesuam e kede mesa beches el uldasu er a beluu er a Belau. E oilii a chad el ngii a mo soiseb el mo tingetii sel kingellel a Senator Akitaya el ki oumera el uase a tekoi er a politics me a omerreder er a beluu er a Belau a klou a belkul el mer kid el rokui. E kemiu sel mo omtab er kemam me a mondai me a uldasu el ki muleltobed er aika el merekong el 5 el rak a oumesingd er ngii a tekingel a kabelment me a klengar er a rechad er a Belau el ultuil er a kabelment er kid. Me ng klou a belkul el ki becherei a taem, el chelecha el taem e ng ngar er ngii a N. Singeo. Singeo. N class Singeo. Uaisei. N Kloulechad Singeo. Uaisei. Lencer Basilius. Salvador Tellames. Tellames, me a Jackson Henry. Aki oumera ngak me a Kambes el uaseng ng kirel a beluu er a Belau el kuk me a uldesuir el kirir tirka el chad el semeriar el mo remurt el mo er a beluu er a Belau. Me te mo tir a mo oba a cheldecheduch er a chelecha el ta el buil. Me kede mo ungil mesa, remenges e mesa tekingir, e mo sebeched el mo sikii a chad el omtechei er kid el kuk mo er aika el merael el mei el eru el rak. E a tia el rokui el tekoi el ki moruul er ngii, a kmal mer kemiu el rokui el uase aki meruul er ngii el eru el tekoi a uchul. A kot e ng mla mo 5 el rak el kim dak el cheldecheduch me kom orrenges er kemam. Ongerung e a ta er kemam a mlo smecher el somam el nguu tia el techall e kullii a Senator Akitaya. E ngak me a Kambes a kuk mo rullii a beches el program er kemam er chelecha el mo lmuut er a end er a year. Me aki kuk mo siik er a desta me a desta el chad el semeriar el mer tiang. E mo meruul er ngii el uase aki mkot el omuchel, aki siotai er a rechad er a siukang, aki siotai er a rechad er a sports, aki siotai er a rechad er a omenged, e kede kuk cheldecheduch a bebil er a tekoi me a Christmas, e oilii a sengkio el mo merek. Me ng di mer isei, e lmuut el omtechei er kemam el terung, e kim sal mereng a sulel a Mister Wilter, el ngii a locha dimlak a ta el chitii tiang er aika el merekong el 5 el rak. Mereng a sulel a Ngirmang Moses Uludong. Dirrek el aki ungil a rengmam le te teru el kmal metekokl e de melomes a rengrir el rubak e mle blechoel el obengked er aika el merekong el 5 el rak. Me a kumtechei er kemam el terung me a rechad er tia el blai, ng ngar er ngii a Ngoakl me tirka el staff er tia el blai, mereng a sulir a tirka el rubak el mo sebeched el share a uldesuir. A bebil er aike el tekoi el tilobed er tia el olkiungel a locha diak el sebeched el ngmai er a ngii di el ker. Me kede kmal mereng a sulir e a oumereng er a ungil klengeltengat el mo er tir el terung, me le sebechir el diak el mekesakl e de lmuut el mo di bechii a beches el program er kid er chelecha el merael mei. Ak di nguu el mo er isei e mo di olkiung el mo er a Kambes, me ng kuk ngar er ngii a ikel so, kuk di tekingam el ki bo mosaod er chelecha el sils, e olkiung el mer kau. Aisei. Kom surai, e bo er a idung e, ng soak el mo start el mo er a current affairs, me a lebo current events, le ng kede omes el ngar er ngii tia el beluu er a Belau a last week, me a week me a next week, tia el mei el Sunday ng ua el kora ng betok el chad. ngar er a bab el chad er a government a mla mei er a Belau. Tia el mlo merek el Sunday, e mla er ngii sel chad er a congressional delegations el mle chair, tia actually te bipartisan, te Democrats me a Republicans, e ng di chair a tia el committee a Democrat el Gregory Meeks. Chair, House Chairman er a Foreign Affairs Committee. A mle tia ngii me a reteim el tirkang a altogether te six el member tia el congressional delegations me te mlei el mla er ngii a techellir el kuk kora omais er a beluu me a mla er ngii tir a mlo er a Beliliou. E mla er ngii a techellir el mle open el uaseng a media, te mle available te el mo er a media. Aki mlo me ng, ia, there's chimo er kemam, me a there's chimo el question. E tir a mengedecheduch el mo diak a temir le te di mlo merek e mo er a airport. Se one er a oumera el mlei. El chelecha el taem el cheldecheduch, e a Vice President er a beluu er a Sina a merekui er a visit er ngii er a Belau. Mle er se er a Ideliseb. Me ng kired el mei e merekong a ngar er ngii a ikel activity. Me ng mlo mengedecheduch er a rotunda er a Olbiil er a Kelulau, e merekong te mlo ngar er ngii a groundbreaking er a bebil er a project er a Melekeok. E merekong e a elii e te kuk mla er a chelebacheb. Te kuk, ngka ngii me tirke el entourage er ngii el te over a 100 el kakerous el ngar er a government officials, me a business, tour agencies, me a tour operators el mlei. Mle er a Belau, mlo obengkel ngike el chairman er a Shin Kong, me ngike el dirrek el, te teru el chad er a Sina a bla award er tir a honorary citizen, a kumes e tir terung a mlei. El chelecha el afternoon e mla er ngii a donation, teblo el donation ceremony er a one el mlo er a Belau National Hospital, el okiu ngka kid el Vice President, of course, a chairman er a Shin Kong a mla er tiang, ngike el Chairman Wu. E dirrek el mla er ngii a donation ceremony, el mla er ngii er a Asahi Grand. Te dirrek el mlo donate a baseball equipment el mo er a Palau Baseball Association. Association. PML, Palau Baseball League. So sei kid a ngar er ngii, e ngii a mo merael er a afternoon a sel, a kumes er a itinerary e ng 4:10. Me ng dirk ngar tiang. Kerekerei el ngar er a airport, te kung el mengetmokl er ngii el mo merael. Sei, el a next week, e ng mei ngike el ambassador, Yun, ngike el President Biden's envoy, special envoy, el mei er tia el compact negotiations, ngar er a Merikel el mei. Me aike kid a ikel kora meklou el domes. El a te ngar tiang, e ngii a ngar er ngii sel advisory er a Pacific Military Affairs Advisory, el ultobed er ngii sei kid el uase beluu er a Belau er chelechang a for the next 2 weeks, tia ulemuchel er a last week. E ng merekong e ng ngar er ngii a mo klou a exercise er a te Air Force, el olsebek a skoki el ngar er ngii, me kid tia el orrenges a ngerir. Ngak a kiei el tibik mei er a airport me ak di orrenges a ngerir a skoki el meruul, me ng ngar er ngii a ikel jet fighter el kmal mei se, sebek er eou, o, uaisei. Aike kid er chelechang a kora ngar er ngii er a Belau. Me ng sel bo lododektak aike kid el rokui, e merekong e a ker a uasei, ngera uchul me ng, a mes, a rechad er a US Congress a ngar tiang. E a uchei er a lemei tirke el mlei, e merekong e mla er ngii ngike el dirrek el one er a congressional delegations el mei tiang. A joint committee meeting is taking place this week. Sel bek el rak e ng two times el meet el okiu sel agreement. JCM. JCM, sei kid. Me ng aikang a diak el happen er chelechang, ng di ng soad el oker el uasei aikang a ngar er ngii a ngodech el klou el omesodel aika el domes el tekoi. E sel omesodel e ng ngerang a ngar er ngii. A kuleker er a ngike el chairman er a tia el Foreign Affairs Committee er tirka el congressional delegation el mei el uasei, a domes er a Belau, a domes er tia el region, a di el Belau. E kede omes er a klou el presence er a itirir tirka el ngar er a foreign affairs er a Merikel me a military. Ng di tia el congressional delegation a ngar er ngii a remla mei. Me a rullii a kuchei er tir el mei. Te ngar er ngii a remla mei el mo er a Australia, el mei er a New Zealand, el mo er a Papua New Guinea, el mo er a Solomon, el mo er a Papua New Guinea, me a mlo er a, of course, a Nancy Pelosi me ng kora mla Taiwan, mlo klou a rdechel, me a mlo er a Huriping. Me a kerik a uasei, me kemiu el uasei, kemiu a diak el mei, kemiu a di, a uchei er a omeng a ngar er ngii a 2 weeks ago, te mla er ngii a remei me ng kora mesa a rengud el uasei ngera me ng kom kora di keberrul me duum el kora mla mo mekedekudem a bisiu. A tekingel ngike el Foreign Affairs Chairman el Meeks a uasei, le ng kiram el me dmu. Aki friend er a beluu er a Belau, me ng kiram el olecholt el uasei ng ngar er ngii a belkul, ngar er ngii a klou, ng klou a ultutelel tia el delongelel a Belau me a beluu er a Merikel. Me a uchul me aki me dmu, me a melisiich er sei kid el. Sei kid a tekingir. Ng di ng ua tekingel interesting el tekingel a uasei. Ak mad, ng uasei, kemam a diak ki mei el kora uasei, ng tia el tekoi er a Sina a uchul me aki mei. E ng di ki medengelii tir a rechad er a Belau, aki medengelii a beluu er a Belau, el dirrek el ngar er ngii a meketeket el klou sel deleuill er ngii el obengkel a beluu er a Merikel, me aki okiu sei kid e mei er a beluu er a Belau. Di sel lolekoi el uaisei kid e ng blechoel el ngar er ngii sel me dmu el uasei, el uasei. Ng kmu er kid el uaisei, of course, aike mo er a. Ng di ng diak a sebeched el oridii sel kora, ng diak a sebechem el me dmu er tia el beluu er a, tia el Western Pacific, me a lechub aika el Pacific Island, e pretend el uasei a beluu er a Sina a diak el factor er tia el trip er ngak el meldingel aika el beluu. Ng uaisei. Sei. Le tirka kid el ngar er ngii, el ngar er ngii a Australia a mla kongei er a Merikel, me te mo base a six el B-52 bombers er a sel Northern Territory Australia, ngar er ngii a Darwin er ngii, a ngar er a bita er sei kid el. Me ng dirrek el kmal mla elicit a strong el response er a beluu er a Sina el mo er a beluu er a Australia. Ia, ng sebechel a Sina el mo er a Australia el uaisei, le ng dirrek el kmal klou el export market er a beluu er a Australia. Otelel a Australia a lolterau el mo er a Sina. Me ng dirrek el ngar er ngii a ua ikakid el teletael me. A di kora di point el soad el melekoi er ngii a uasei, kid a kiei er a ngodech el taem el dengar er ngii er chelechang. Kede kiei er a ngodech el taem le ng a beluu er a Belau el kmal kekerei el beluu, me ke sa rechad er ngii, e ng ulsiseb er a chelsel a klaiskuurs er aika el major powers er a beluulechad. A uchul me kede omes er a US congressional delegations el mei er a Belau, a uchul me kede omes er a klou el military presence er a beluu er a Merikel el mei, me a uchul me kede omes er a dirrek el diak di el Merikel. Dirrek el sel threat er a Sina el uasei, aki mo, a beluu er a Taiwan is a renegade province. Tiang a beluu er a Sina, ng di tirka a medengerenger me te, ng di tir a oltobed er tir. Ng di tirka a ki bo molai er tir by force if necessary. Aika kid a ikel mesisiich el cheldecheduch el mla rullii a beluu er a Merikel me a uchul me ng mla mo kora, te mla mo omes el pay attention, a diak di el Belau, me a dirrek el ikal bebil er a beluu er a Pacific el ng. A beluu er a tia el klisichel a economy er a beluu er a Sina, e te mla expand a influence er tir el okiu a economic assistance, me a dirrek el foreign affairs, el oba sel kuk klisichel a beluu er a Sina er a international affairs. So, aika sel domes e kede uasei, tia el beluu er a Belau a kekerei el beluu, ng di ng mla nguu a attention er a beluulechad, especially aika kid el major powers, me a uchul me kede omes aika kid el tekoi el mla me dmu er a beluulechad el lmuut er a taem. Ngak e Kambes a kmal, tia diak el dirk blo el sechelil a beluu er a Merikel, Belau, tia me a dart el rak a uriul er a 1944 el mei er chelechang. Me ng ak bai kora kmal mesa beluu er a Merikel el ua el chilitid. Ua el chilitid to the point el mo lmuut er a dengua er kid. Kede di nguu el mo er tia el dengua. Mle ta el taem el mlo diak el sebeched el chitukii a dengua er kid me a ua uai a tmuu. Sel ltuo a ua uai, e a beluu er a Merikel a ua el kilbetiekl el uasei tirka el chad er a Belau a ulekum kede ngelekir, e kede mle cheterechol ngalek. Kede di rirellii a contract kid me tir, e sain er ngii el uasei aki mla guarantee er a deleuill. E choitid e merael. Me se er a ngak a kmal omtab el uasei, se er a lebo lodengei el uasei a ua uai a mla oiseksektii Belau. E ng kid a mle soad el klalo sei. Le kede mlo er a 3G, mo er a 4G, mo er a 5G. E te mei el mo er a PNCC, merous a dengua. Omrikol e te di mo lmuut a re politician me te merous a dengua. Tia el Belau a le kora kilbetiekl el klou el beluu a di bypass er a government. E di le tir me a rechad er a beluu. Me a investors, me a business deals, a dimlak a ta el beluu er a Merikel el part er ngii. Mo lmuut er se er a lsiseb a ua uai, e le mei a government er a Merikel a kmal di mle deal ngii me a government er a Belau. Ng dimlak le promote er a Belau er a delongelir a rechim er a Merikel. Te bai di mle promote er a defense me a ikel teletelel aika me se er a lekerd, e a kurrenges, ngak a ulurrenges er sel interview er kemiu me tirke el chad er a Congress. Ulekum ak kora chad er a government a kultekterir e obteterir el omais. Le obo er a stoang, e ng di ikel soad el klalo a dolterau, a order er a Merikel. E kid a ikel rokui el kora accessories er a Belau a mla er a Asia, beluulechad er a Asia el mei. Me a business world er a Belau a kmal mlo klou el China. Me ng, a kumdasu a chad er a Merikel a miltebengar sei. Even though te uasei kid a kmal kausechelei me a ngerang. E a Sina a mle penetrate el tmuu er a chelsel a Pacific el big time. Le obo er a history er kid e ng, a rechad er a Sina a dimlak a bo lomechar er a chetemem el oeak a FIB. You know, aike a kumes e ng mle kora ngera el term a dousbech er ngii, propaganda er a beluu er a Sina. Di tmuu el mesa chetemem el otobed a udoud e dirkak ta el mues er a chelsel a klengar er kau. E meskau. Me se er a cheremiis sei kid. A le kid a cheremiis sei kid el klengar er a remurt a udoud er a delongeled. E le sel kumtab er ngii e ng mla rullterir a rengalek er a Belau me te mla mo meduch er sei kid, me te kaitebetobed el mo kiei er a ngodech el beluu. Le Belau a mechitang er a di delongeled. E a kabelment er a Belau er chelechang a mla me soiseb el kumdasu e ng a kabelment er a Merikel e ng diak lemekngit el kmal ungil tekoi a loruul er ngii. Ng di ng ua le catch up. Ua le catch up le ng a rebuik er a Belau a di bak e merael, di bak e merael. Le ng diak a chetil a Merikel. A Merikel a locha the best place on earth el debo er ngii er chelecha el taem. Me a di ta el rolel a diak dengar tia dongiil er tir el mei. Kede bai kudmeklid e mong. Le sel gate a open. I see. Me ng chelecha el ke mesaod er tirka kid el delegation, e ngak a medengei el uasei a PPR a mui er a resoldau. Me a Palasia. Te mui er a resoldau, they're here. Di a delegation er a Taiwan a ngar tiang e a kumes er sel kora itinerary er tir. E te di kesai el chad er a government me a betok el chad er a private. Ko mes er sel difference. Le chad er a Taiwan a omeskid a ngeso, e omes er kid el uasei tirkang a kired el olengeseu er a private sectors. Me sel lorael el mei e te ngoititerir a rechad er a siobai me a rechad er a ngerang me a ngerang. Alta ng ngar er ngii a rirellir er a chelecha el klebesei el mdesuii a siobai er a Belau, e. E kuk mo partner tir me a ta er a chad er a siobai er a beluu er a Belau. Ng di kumes er ngii a Merikel, a Sina a major problem er tia el rokui el tekoi, se diak el question. Di Merikel a lomes er kid e kede ua dekor a mlo el mo beral me a rengud el uasei tirkang mera el sorir er kemam, ng diak. Le sel obo er sel term er kid, a Merikel a kired el protect er kid. El aika el omeruul el dorrenges, a Merikel a bai protect er ngii. I see. E sei a dilubech el mer kid er a 1940. Kede di mlo kiei er a Ngerdebo ta el chimo el beluu. Me ng, ak kora di kmo el uaisei e ng sei kid a kuk kora comment er ngak er aika el tekoi el molekoi, e a di le ngar er ngii a comment er kau. In fact, e ng ngar er ngii a trend el a kurrenges er ngii er a rechad, a ngar er a mo sel nguu tia el dosaod er a compact, a Merikel. E kede uasei a Merikel a, me a lebo er ngii a ngerang, a Merikel a defend er kid. Se a uldasu, e kede dirk melemolem el orrenges er ngii. Ng di el a kumdasu e tia el cherrengelel a taem el mera el mei me a rechad el sal kmal kora mla mo omes er tia el quest, el omes er tia el relationship er a Merikel. E ng te ngar er ngii a mla mo diak lolekoi er sei, te bai uasei ng diak. Kid a rechad er a Belau a bai mla mo protect er a Merikel. Le ng ka mo omes er kid el kmal cheroid. Kede bai kmeed el di less than 2 hours er a Manila, Philippines. Kmeed er aika el meklou el beluu er a Sina. Ng eim el 5 hours a delongeled kid me a beluu er a Asia el rokir. Me kid a Merikel a, kede compact me a klisichel a Merikel er a soldau a sebechir el mesoiseb er a Belau. E sei kid a kdekudel e ulekum ng ngar er a tekoi me mekurs e mekemad. E le, in fact, e te meruul a radar er a beluu er a Belau, a Ngeaur me a Ngaraard. Aike tekoi er a military. Me se er a leruul aikei, e kede mla kmal mengai mla mo er a crosshairs. Ulekum ng ngar er a tekoi me kede kora tomdal me kede mla mo er sel medal a boes er a. Engdi sei kid e. Me chelecha el lebo er ngii sei kid e. E a uchei er a lebo er a, let's say for example, a lsekum a mekemad a mo er a Merikel, e te me a kot e mei er a Belau, e mo er a, let's say, mo er a Marshall, e mo er a Hawaii, kid a first line of defense. Kid a ngar er a medal a term. Me sei kid el sei a cheral Belau, e a kumdasu e ng kired el nguu a klou el char er sei kid, le ng diak a sebeched el, a Merikel a diak el defend er kid, kid a bai defend er a Merikel, le kid a mera er ngii a Merikel a politics er tia el beluu er a beluulechad. Kid a diak. A ta er a di kirek el di dulii er a uchei er a kuk debo er a next subject a dimlak el kudmeklii, a Merikel a dimlak el blak a rengul el olengeseu er kid, bo lsoad el chad er a Belau. Te bai kmal mle blak a rengrir er a ungil deleuill er kid, ng mla mo soad el chad er a Merikel. Sei a dekot rullii a beluad, e a citizenship er a Belau a mle kot el kmes el klalo er a Belau. Se er a de amend er a kempo el mong, e le kede kilengei er a dual. Kede di telkib el mle mekreos er kid me ng dimlak dekengei a omerodel. Di kede kilengei er a dual. Me ng tirka a mle observe er kid er a bek el sils me ng. Ak di lmuut el mo er sel teletael er a outmigration, a rengalek er a Belau el rokui a di merael. Le ng locha bai ungil a kiei er a ngebard e kungerker e kusiou er a demak me a delak er a kiei el obengterir el mengebuul el diak a job er ngak. Sei a di soak el dulii el kirel a. Ngak e kambes a milengoiu a simbung e mesa chimo el babier er a letter el mo er a editor er a. E a kumdasu ng mlo er a Tia Belau me a mlo er a Island Times. E soak el telkib el kora mo mesaod er ngii le ng, el a tia el dulsaod er ngii a omerellel a kabelment er a Merikel. Ka me kuk tengah osenged el mes er a kabelment er kid el uaseng, a kabelment er kid ng mekerang er kid. Me ak kumes er sel babier e kora ua blekiis er a, se er a Monday morning. Ak milkiis er a sesei el eolt me a klou el chull me ak di mle klebesei e ak mekiis. Me ak mekiis el merrikl e a Sunday night ak chiliu a babier er a rechad er a Nemo. El kora di ulemeklatk er kid el uaseng locha mo meses a eolt e kora mo er ngii a sisel el chull. Ng di se er a kbekiis e tia kede er a typhoon. Tia kede er a meses el eolt el ngar er a beluu er a Belau. E locha ngar er a 8 o'clock er a tutau er a uriul er a lsal meses a eolt me a rechad el katotaod, e ngii a ko el tobed a information er a kabelment. Me ng belkul a uasei a kabelment me kid a di osisiu el miliu e mekiis el kibetiekl er a sesei el eolt. Sel emergency er a Monday morning. E kede menguiu er a information e ng me tuobed a tekingir a rechad er a Nemo el loia a Facebook me aika el Twitter me a ngera el uasei, kom dirk ngar er a ikel ngar er ngii le ng mo er ngii a eolt, ng lmuut el me mesisiich el eolt er a ngar er a ita sils. Ng di soak el omeklatk er tir a rokui el chad er a Belau el oungerachel er kid el uasei, a rechad er a Belau el ngar er a rekeblirir a dirrek el ou YouTube, e ou Google, e ou Twitter, e ou Facebook, e ou satellite, they can see everything. Me sel momes er tia el klengtil a eanged, e obo er a ikel bebil er a report er a beluulechad, le kede sebeched el connect el mo er a NOAA me a ikel bebil er a beluu, e ng diak el dulu uaisei. Me ng belkul a uasei kede ngar er a, se kede mesaod er tirka kid el merreder er a bebil er a beluulechad el ngar tiang, me te kmal klebokel e mesaod er tir, ng di kid a ngar er a back burner. Sel kumes er a rechad er a Belau a kede ngar er a back burner. Le kede soiseb er a pandemic e de tuobed er a bitang, e a kid a omerellel a kabelment el mei a rechad er a Belau. Kot el ureor er ngii a ngar er a tax er a beluu er a Belau. A beluulechad a diak, aike ngar sel letter me ak kora di. A beluulechad a mlo siik a WIOA el oltobed el olengeseu er a rechad me a stimulus er a Merikel el rokir a mlo katotaod er a sel maintain a standard of living a most important. Kid a diak. Kid a maintain a standard er a kabelment er kid. Aike el dimlak loutax el klalo er a Belau, ua omorder er a mlim, ua omorder er a klok er kau, el Rolex me ta el tela el klok a cheral. E ng sebechel di kloklem. Chelechang aike a mo outax. Ua bo mochar a kelem er a stoang, el mo mous a kelem el mei, e ng mo outax. A kabelment a mera el mo ungil e kid, ngak tia, kede ngar er a back burner. Halfway there e te kuk feel er ngii el uasei, a standard of living me a cost of living er a Belau a mla mo diak el sebeched el afford er ngii, diak sebeched el maintain er ngii. Me a kabelment a mo dmak e ngar er a ududir a obes er kid. Alii, tia, aika history er kid er chelecha er aika el merekong el eru el rak. Me kede ngar er a metacherbesul el taem. Me ng di aika el ududed el dulsuk er a kemam el retiree a barely enough. E ng ngar er a dengki. Me a kabelment a rullii a program er ngii el solar el dimlak lekor olengeseu er kid. Kuk ki mo er a access er a opportunity er a a loan er kau er a bank. Dimlak a kora el dul uase aki mla mo otobed a udoud el mechar aika el solar, me a rokui el chad el ngar er eou a ududir er a 17,000, a mei me kom ngmai a solar er kemiu er a itichine e aki grant, some sort of, kmal diak. Me kede ngar er a dengki er kid, me a tax a ngar, a deruul el mo katotaod, e a movement a minus a ududir a rechad er a Social Security. A before a debo er a chad er a Social Security, e kede mlo er a pension plan. Ngera, a rechad er a Belau, ngera me te kora diak el ngar er a medal a terremakl er a klengar er tir. A dengki er kid me a cheluchud me a klengar er kid, a keled me a rokui el tekoi a mla mo takai, e sel kurrenges er a rechad er a kabelment e ng kmal ungil er tir el mo betok a tax er a kabelment, mo betok a lomii a udoud. Me ak di mo er sel tekingel ngike el rubak sel lengar tia el blechoel mesaod a tekoi er a udoud. Ng uasei, sel menguu tia el budget er a Republic, ng ngar er ngii a omengiluu er ngii? Ak kora di nguu el mo er isei e soak a uldesuem er ngii le kumes er ngii a klengar er kid a sel dorrenges er tirka el rokui el chad er a kabelment el mesaod er ngii. E kede mla open a skoki er a Singapore, e mla open a skoki er a Australia, e mla mo er a Merikel me te promise er kid er a ngerang me a ngerang me a ngerang. Aike el long term plan, e diak a short term plan el lomked er a chelsel. Me by the time el mei sel plan e kid a mla me mo er a chutem a dang, what else? Kam kora ochotii a uldesuem er sei. Tia kmal di kubes er sei, babier e. Kora tirke er a brain er a. Ng diak, actually, aike kid el issue el bla bas, a dominating issue er chelecha el taem. Kau tia el di blo merek el mesaod er a minimum wage. Ngak a lak, if I recall correctly, e sel bill er a minimum wage el tilobed er a Senate, sel ak mle number 11 el bill el tilobed er tia el beches el Congress, beches el Senate. A mla er ngii a nine el senators el sponsor er ngii. Ng belkul a sei. Ng sebechel di mlo llach. Tiang a di mo llach, a lsekum te kongei el mo llach, e ng mo llach. Ng di ak kudengei el uasei. So, kede mekerang e interpret aike el sain er tirke el senators el mlo sain er sei. How do you explain those? El uasei sel sain er kau, mlo sain er ngii. Ng soam ak interpret er ngii el ua ngerang. Ng di klsuul, a lechub e ng ngar er ngii a berredel sel sain. Le omnine el senators out of 13, e ng sel soam er a chelsel a Senate. Ng sebechem el di kau el ko mekiis el otobedii a bill el mei el otobedii e rullii el di pass er ngii. Me ng kora mo rullii el uasei, me ak kora mo melt el uasei me a lsekum ng tilobed er a sel cheleuid e ng dirrek el tilobed er a early February er a last year. Mla mo, let's say, me a 2 years, me ng kirel ker. El a dorrenges er a president e ng uasei, a uchul mla meruul er tia el $60 el ngar er a government, a ua el blo el meruul er ngii el eru el tekoi. Sel me ng mesterir a ngalek er a rechad er a beluu, le ng kuk oumera el uasei, a ududir a rechad a mekesai. Engdi sel kmal ngii a dirrek el moktek er ngii a mo melecherakl er sel minimum wage er a private sector el olengasech er ngii. Engdi apparently sel action er a president a dimlak a ngerang, me ng di te mla mo oker a rechad er a government el sel $5 million. $3.5 million, 3.5 er a national, e a uriul e ng tekingel a state government ng loia. E kau ta el mlo mention. Me se er a lesiik a udoud el msang, e aike el bebil er aike el udoud, aike el mle kirel el mo er a supplemental benefits er a rechad er a SS. SS a kired el mo medengei el uasei ng ngar er ngii sel udoud er a SS el tobed el mo er a rebeneficiary, e aike el supplemental a diak el tobed er sel udoud er a, aike el kirel el Congress a appropriate el otobed a udoud er a omsengelel Belau el mo cover aike kid el ikang. Me ng betok el, me kede kora omes er a ua el kora omelekoi me a signal er a Olbiil er a Kelulau el uasei, ng mo tekoi, engdi sel, te sal kmal me domes er a ureor, e ng diak. Example, tia kid el minimum wage. Te sain er ngii el merekong e ng di diak a ureor el move forward. Osisiu el taem el sel tekoi er a pension plan, me a tekoi er a tia kid el, tia el SS. SS. Aike di partial, of course, a klukuk el sils. A klukuk e merekong e ng mo kebedechor a Olbiil er a Kelulau me a board er a SS. Er a kerrekeriil. Er a kerrekeriil. Unfortunately, e te mla nguu el mo er a kerrekeriil, me a kerrekeriil a mo decide el uasei, ng ta er tirkang a melekoi a klemerang. Ng ta er tirkang a kirir, a dimlak el rellii a ngerchelel. E le se klukuk e kede locha mo medengelii, me ka chimo el beluu er a Belau el di mo medengelii a chiuatas er a kerrekeriil. Di sel ngii a bo dorael, for example, ua tia el udoud er a pension plan, te di ngiluu a ultebedii a $1.2 million er a Fisheries Protection Fund, el nguu el harau er sel a di 4 months, le sel ngelsengesel a udoud er a pension plan er a ta el rak, a 3.7 million. Me sel 1.2 million a ua di le ngii kid el mo er a end er a January. E merekong me kid a medengei el uasei, el a sel bo el end er a January, e kede kuk mo start el melasech er tia el udoud el ngar er a investment. Aikang a ngii el rokui el ua el kora, kede kora ngar er ngii a tekoi er a ngebard el kmo muddle, we're muddling through. Kede kora di mengituuk er kid e merael el mo er uchei. Ng diak a kmal kora commitment me a plan er kid el merael el address aika el tekoi. Ng diak, ng uaisei e ng sel kumes er a sel kot el omuchel a system el mei er chelechang, kede mengedecheduch er chelecha el administration er a Surangel. E ng mle change er a government er kid el big time. I see. Mle change er a cultural affair, mle change er a marine resource, mle change a betok. Reorganize. Reorganize er a system. Me sel kumes er tir e te kmal mechesang el osiik a rolel e ng mits. Ulekum tou dama, ng dirkak a ta el mits a dama er tir el me lmuut er chelechang. Tirka kid er a bo lolochoid er kid. Te nguu tia el mong, usel mei, nguu tia el mong, usel mei, dirkak a ta er a taem el kora mei er a report el uasei chelecha el quarter, e a Belau a mle make er a 4% increase er a revenue er ngii. Kede dirk remurt er a, me a taem a kumes e ng merek a eru el rak. I see. Sel rullak me ak mo omdasu el uasei tirkang a te blak a rengrir. Ng di dirkak a ta el mits a ulebes el uasei a Belau a mla er ngii a Independence Day. Ak ulerrenges er sel press conference, a president a mlo, a mla er a rechad er a mla lemechesang er ngii, you know. Me ng mo diak kudengei el uasei a government er a Belau a ngera me ng kmal chidel a osengel el mer kid a rechad er a Belau. For example, ak di nguu el mo er sel teletelel a beluu er a Belau el mo er a Independence Day er a Belau, me sel teletelel a beluu er a Belau el mo er a Independence Day er a Taiwan, me sel teletelel a beluu er a Belau el mo er a kemeldiil a Senator Akitaya, me sel teletelel a beluu er a Belau el mo er a Vice President er a Taiwan el mo er a airport. Te mengebodech er a, you know. Ngera me a rechad er a Belau a dikea bebetik a rengum er tir el uai a ta er kau. Ng diak el uai el ta er kau, tirka a kmal ta er kau. Ngar, kede kmal mla mo chebuul. Le sel ksimbai er ngii e kambes a, se er a de mekekerei el chad el me meklou. E a Belau a mle meringel el beluu le ng dimlak a kmal ngerang er ngii. Me ng a kumdasu a bek el blil a di ua blimam. A lsekum bo kiak er kid a mei, e te mo mengur e kid a mo er a ruik le hal, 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 hal. A le tirka a chad el mle oldingel er kid el mlo mengur me a uriul e a lebo er ngii a derengel a ikel box, e ngii a kurkemiu. A kumdasu a Belau a mla lmuut el mo er isei. Er a diak lengerang, a chelebuled me a, ng diak kudengei, ng diak betik er a answer er ngii, ng di a rechad er a Belau er a osengek a mla mo er a, mla mo diak dekerekikl er tir. Se ta er a one, a one er a tekoi el kulsang el ulekum ng Belau er a ngar er a mong. E se er a loluches a resensei me a ngera el mo er a minister me soad a skuul a rengelekir a rechad er a Belau, e ng mlo er ngii a mondai er a beluu er a Belau, ng mlo er ngii a meeting. Aika kmal di derrenges, e chemoit. Le ulekum ng ngar er a mong, e ng ngukokl a beluu el mo er ngii a klou el meeting le kid a tia ngar er ngii a rubekul Belau me a rokui el chad er a chelsel. Ngera me ng diak a chad el kora omdasu el uase tia el losaod er ngii tia el petition a mesaod er ngka el ngelekek el kultak er ngii el mo er a skuul er a bek el tutau. Sei kid a kora, ngera me kede kmal mla push backward a rechad er a Belau el mo diak dengar er a medal a terremakl a tekoi. I see. El a tia sel mo saod er ngii e ng dirrek el mo, ak mo omes er ngii el mo, ng sebeched el nguu el mo smodii aika el llach el tuobed er a Olbiil er a Kelulau. Ng ua el kede ngar sel teletelel a ureor el kede kausispech. E a problem er a telemellel a tekoi el kausispech a uasei, ng sebechem el ngak a expect er kau el mo meruul er ngii, a lak mrellii e ng metemall a ngerachel. Tia kid a example a uchul me a kuspech el melekoi er ngii er sei. Whether ng by design or by default, me a lechub e ng mle plan er a president er a uchelel, a lechub e ng dimlak el plan er ngii, ng di ng mlo happen el mo dubech el mo uaisei kid a. Tia el tekoi er a SS, ngii a kmal klou a mondai er ngii a klukuk e ng mo er a kort. You know, a president a Ng ngar er ngii a uldesuel. El kuk uldesuel, me sebechem el kuk debate er a merit er a uldesuel me a diak. Ng di ng rirellii el uasei, bo de ngar er a retirement age el mo 65, e om 65 e ke nguu sel full benefits er kau er a SS. E merekong e dongesecheklii sel members contribution from 7% to 9%. Aike el mla er a llach. Proposal el mla er a llach. E a rechad er a Olbiil a merekong, ngubetii e merekong pass er a, aike, sel a mla sel mle budget er a 2022. E a tia kid a issue sei. Me te rullii el uaisei kid a rechad er a Olbiil, e. E lak de mla lmuut el mei er a uchelel a line, el lmuut el me obengelii ngii el bill. Me ng a ker a uasei, a president a mla rullii a uldesuel, e kemiu a rechad er a Olbiil a ngera uldesuiu? A lsekum kom ngilbetii, e ng, e lak de mekerang er chelechang. Ka bo mo mekrael er kid er tia el tekoi. E tir a dimlak el kedmeklii. Me ng diak, me ng, kede kora omes el uasei, alta ng locha ko mla er ngii a uldesuir, ng locha ko mla er ngii a lomtab er ngii el uasei ng mo duubech el mo ngosuir tia el problem. Ng di kid a ngar tiang a medengei el uasei, kemiu a lak bo mla chimo er tiang. A lak bo mkiderii tia el berraod, e tia el tekoi a di repeat, di repeat er a, e me kid tia el mesaod er ngii er a April, e chelechang me a er ngii. E unfortunately, e te mechar a kort er ngii. So sei kid a, me a president a ua ia el, ng mla er ngii a conference er a Maiong. Me ak mla er ngii, ak dirrek el mle attend er ngii. Me sei kid el kuk kora proposal a president. A ngiluu, nguu el osisiu er sei kid el legislative proposal. Omdasu a mle budget, a mle separate el bill. Ko diak sal ua remember er ngii. Anyway, ng di aike kid a ikel mle main points er a sei kid el reform er a SS. E ng di mlo diak lemengai er a. Me a uchul me ak melekoi el uasei kede kora, a kausisbech, e le te ngubetii el mei er tiang el a kora omes el bedul a president, uasei, a le de expect a president a mo kudmeklii a ngerang. Ng di a president a mo kudmeklii, ng lmuut el mo mei aike kid el mei el lmuut el otuu er a chelsel tia el bill. Sei kid a bai kora, me a tia kid, e a lsekum ng mo er a kort. You know, ng dirrek el diak el sebeched el uasei a rechad er a, even though a Judge Sali a mle rule el uasei, a rechad er a board er a SS, mharau aike el udoud. Ng di sei, a kuk, ngak a interpretation er ngak er sei kid el decision er a Kate a uasei, a Judge Sali a uasei, ng betok a rebesul taem, e a rechad a ngar er ngii a belsir, me a bills er tir, bo ahead e mharau er ngii. E merekong e de bo er a keras er a November 4. E sei kid a ngii a sebeched el mo tuobed. Me ng dirrek el kmal high a likelihood er a SS el prevail er tia el kerrekeriil. E a kmal lsekum ng happen el uaisei, e ng ngera mo nger er a Olbiil er a Kelulau. Te locha mo diak lokerang, e merekong e look to the leadership er a president el uasei, dokerang. Le ngak a omes er sel proposal er a president me ng mlo sebechek el ngoititerir a rechad er a SS el mer tiang me te mesaod er ngii. Sel lebo el tekoi. E ng mo klou a contribution er kau. E mo, aika el lmuut el mo medechel eim el rak er kau el mo retire. E mo kesai a bo mosuk er ngii. Ng diak lorael el mo ungil, ng merael el mo, ng ungil er a ta er a bedengel. Ng di ng mo meringel. Ng diak el uasei el bla el diak soak er kau er a okeim el rak er a mla me mo. Ng merael el mo metacherbesul. A kot el ungil, le check a mo er a pension plan. A kot el ungil teletelel a pension plan, tia kid el direct benefits. O sei direct, ngar er ngii a direct contribution. Tia kid el ngar er ngii er chelechang. Le sei a lsekum kuk ngar er eou, mesuk a ngar er eou. E ng di kede odektang a ududed e merekong e sel formula e te kib el kora ngosukl a ududem. E le tia el merael mei, a kuk ungil er ngii a mo sobecheklii tia el pension fund. E ng di ngike el ungil besul a mo mesuk a mo mesuk a betok e ngike el minimum wage earner a di mesuk er a kekerei. Ng di ua mo melai a ududem er a bank. Omla kesai, mo melai a kesai. Sei kid. O mo melai a betok, mo melai a betok. Me ng tia kid el ngar er ngii er chelechang a kmal mle ungil e ng di because e ng mlo diak a kuk mlo diak el mekedmokl a ikel commitment er a rechad el mle kirir el melai a funding er a chelsel a mlo diak me ng kede blals er a $180 million el ikel unfunded liabilities. A kumdasu el uasei a uchul e kede el uaisei. Omechad er a Belau er chelecha el sils, especially omkekerei el chad, e a option er kau a merael. Sei a kmal, a kumes er a message er a Senator Rukebai. Milsa message er ngii el bla lepost er ngii. Me ng soak el mereng a sulir er a ungil el uldesuel. Ng uasei ngera me ke nguu a riek er kau el mo er bab er a beluam. You know? Ak kora kmal, Mlo ungil a renguk er a merreder er kid el ak nguu el uaisei. Le rengelekel Belau a di merael. Le ng diak el sebechem el compare er a klengar er a Merikel er a klengar er a Belau. A klengar er a Belau a kot el ngar er a barom er a klengar er a beluulechad. A beluulechad a locha paradise, ng di mla ta el mesterir a rechad el ngar er a paradise e mo dmokl er tir e merael. Tia kid a kumes er ngii e ng answer er a society el dekiei er a chelsel e a problem el kisang a diak a remerreder er kid el mesaod er ngii publicly, bo de auel uase kede kirel el ker. Tirka di osiik a rolel e mechesang el di kudengei el uase te mechesang er a ngerang le ng dirkak a ta el limits a ngii di el tekoi. Me ak nguu el mo er isei e ngak a soak el change er kid el mo chelebangel er tia el chelebengeled er chelecha el ta el buil a Kambes. A uchul me kede mle stop er tia el Kausisechakl a kumdasu a ta er a priority er tia kid a mo osiik er a chad el sebechel a kot e a electricity. Ng ngar er ngii a rubak el mle send er a message el uase, kom ngiltiterir el mong. Tirka te medengei el uase a lebong e te 13. Me ng aike el lolekoi e omomdasu e ng mo tekoi. Le ng group. Me ngak a omdasu el uase, ngii di ngar, ngii di siik a chad el lebong e ng kmu tekinged. A tekoi me a diak, el all time e ng diak a chad el melekoi a tekinged. Ng ngar er ngii a le ngar er ngii a proposal er a Olbiil er a Kelulau me ng diak a public hearing, me a le ngar er ngii a, me a lechub er a budget er a Belau me ng diak a public hearing. Aika el tekoi er a SS a kerrekeriil, diak a public, betok aike el, me ng soak el nguu tia kid el techall el uase, ka me de review er tirka el candidate. El base el tirkang a diak a ta er tir el diak el chad er a buai. Er aike el kuk di osengem kau me ngak el uase, ng a tirkang a sobechakl aika el tekoi el bla dolekoi. Me ak di mo medal ochotii a uldesuek. A N. Kloulechad Singeo. Aika el merekong e eim el rak ak medengelii el dimlak a ta er a taem el diak el sebechel el mesebechakl er a tekoi er a omenged me a klengar er a rechad er a Belau by herself. Ng ousbech er a llemesel a rengul me a ngerechelel er a chebiil e promote er a environment er a Belau el dirkak a ta el desang er a teletelel a chad el private el mei er a Olbiil er a Kelulau, olengeseu er a chad er a omenged, olengeseu er a chad er a sers, omes a siasing er ngii el ngar er a mesei. Mesaod a tekoi er a kerreker me a tekoi er a lukel a klengar er a beluu er a Belau. Jackson Henry a dodengelii el chad er a economy, chad er a real estate. Ng olengeseu er a rechad el osiik a siobai el mo er a chetemir me a klengar er tir, e betok a uldesuel el kirel a siobai. A Lentcer Basilius a 9 el rak, ng 12 el rak el delegate er a Melekeok. Ng diak el kired el underestimate er a klisichel me a beltkil a rengul a Lentcer el mo er a beluu er a Belau. A Mister Tellames a dodengelii el Mister Transparency. Sel kumdasu er sel osengel a Mudelong Salvador Tellames er aika el merekong el 11 el rak, e ng di osiik a rolel e oker er a llemalt el oltobed er ngii er a kabelment er a bek el sils. El chad a nguu tirke kid el mei. Ngera usbechall el kirel a chad el mo senator er a beluu er a Belau er chelecha el mei el December 13? Kam kora ochotii a uldesuem er a ta tirka kid el teuang el bla ktelii. Kede ousbech er a transparency, kede ousbech er a environment, kede ousbech er a economy, kede ousbech er a experience el chad el ngar. Ngak e Mister Toribiong, a chelecha el bla basech, a chelecha a ulis el mo klou a ultutelel. E ng diak el sebeched el rullii a one, e choitii a one. Di sel ngii a kumes e ng important, a domes er a teletelel a ureor, e ng ngar er ngii a ikel immediate needs er kid, me a ikel medium term, me a long term. Long term. E le for example, kede mesaod a tekoi er a, let's say, ke mo mention a Jackson Henry er a tekoi er a investment me a economy. He is good, e ng ungil a uldesuel, bold, a ikel kuk initiatives er ngii. Di kid a medengei el uasei, ng diak a sebechem el di ritmii a kall er chelechang, e dolemii e ritmii er aikang. Me ng a lebo lekedmeklii e ng sebeched el omes el uasei, a bo lourodech e ng sebeched el sometime in the future, e a Belau a locha mo benefit er a ikakid el policy. Ng di ulekum ngera el tekoi me kede mesaod er a tekoi er a uasei, ng ngelsengesel a, kede mo osiik a udoud er a, el me, el mo support er a supplemental SS benefits er a bek el month. Kede mo osiik a udoud er kid. El a sei kid a mo immediate needs. Okay. El a let's say a kort er a klukuk a rule el uasei, diak Senate, bo mosiik a udoud. President bo mosiik a udoud. Betok a option, okay? Ng sebeched el Ngirmang a uasei, Mo luches el mo er a Merikel me bo lsebeched el withdraw a telkib er tia el udoud el ngar er a investment, me a lechub e bo debelsis er a bank, ng diak kudengei el uasei ngera aika. So, el a sei kid, a sebeched el omes er sel ngii el uasei. Ulekum ke mo merilt. Ng techa er tirka kid el teuang a omomes er ngii ng sebechel sei kid el immediate needs er kid el ousbech aike el udoud, a sebechel omomdasu er ngii, ng mo kudmeklii sel ngii, omomdasu er ngii, ng uasei, ng mo help er a process er a Senate, el metik er sei kid el, le ng ua tia kid. Either kede kmal mo bold enough, uasei ng diak. Me de approach er ngii el rak, me bo domes, bo doririu er aika el ministry, de stop a funding, unnecessary expense, e aike el de save, te ngai el omecheluch aika kid. Ng di tekoi el ulekum kede ngar tiang e ng tir el me kede oker er tir, e ng locha sebechir el mo meskid el uasei. Sel bo k-address er tia el immediate needs er kid el ngelsengesel a udoud el mo supplemental SS benefits, e ng how are they going to do it? So sei kid a kumes er ngii. Sel debo er a, le check me mention er a Ensingeo. Yes, ngke ng meketeketang el oureor, e ngar er a Ebiil Society, me ng dirrek el contribute el mo er a environment. Ng di sel urerel, and it comes with the things that she does, or she do. Ng oureor el obengterir a re parents, oureor el obengterir a re youth, me a remekekerei el ngalek. Me ng dirrek el ulekum ng ngera el tekoi, me ng dirrek el omes el uasei. Ng ngar er ngii a issue er a rengeleked el kired el address. E ng locha sebeched el dirrek el kuk omes el uasei, sei kid a kuk strength er a Miss Singeo, le ng ngkang a teloi er a re parents, el mengedecheduch er tir, me a remekekerei el ngalek. E kede kuk mo er a Tellames. Ngka el Tellames a, ng dirrek el ngar er ngii a leadership skills er ngii. Le ngkang aike el 12 years er ngii el ngar er a Olbiil er Oreor, 10 years el speaker. Speaker. So you don't become speaker 10 years for nothing. Okay. Ng kirel, ng kuk meduch el omes er a rechad, e menguiu a rechad, e melai a uldasu, e oldubech. So, aike, sei, aike, e ke mla Olbiil, aike a kot el important el skills, a ulekum kede ngar er aike kid el leadership group, e ng mo ungil. Me sei kid el melekoi er ngii el uasei, ng chad er a media, me ng ngar er ngii sel osengel er a value er a tekoi el transparency. Me a kuk rechad er a beluu a mo sebechir el klengar el uasei. A kuk lebo er ngii a chad er a media el ngar sei kid e ng mo sebechel el lmuut el enhance a tekoi er a transparency er a government. Mister Basilius a kmal ungil e ngkang a kekerei el chad, e ngkang a chad er a siobai, meketeket el taem el chad er a siobai. E sel melekoi er ngii el uasei ng dirrek el mla omtechei er a beluu me a rechad. E aikei a kot el important sel lsekum ke ngar er aika kid el deruchall el buai, e ng kirem el bius a medam el mo er a need er a beluu. Me ng aikei, me ng important el qualities, ng di sel important a uasei. Ulekum kede translate aike el mo er a immediate needs er kid er chelechang, let's say, a tekoi er a udoud. How, kede mekerang e mekerang. Kede mekerang e assess er tir, el uasei. E tia el tekoi er a ngerang, SS kede mekerang er ngii. Let's say, for example, ulekum kede omekeroul er tia el domestic fishing industry. How are we going to approach? E le tia kid. Ta er a kmal klou el issue el blak, a kumdasu e ng it's an issue a duubech. Congratulations el mo er a Palau Commercial Fishing Company, Palau Tuna, el Mister Jackson Ngiraingas a mla mo sebechel el otobedii a di mla mo teblo, omenged el mla mo teblo ng tir me a bo fia, ngar er a rua pole and line, me a dirrek el long line, e tirka ngar er a long line, e ak mengedecheduch er ngii el uasei, dirrek el mo er a bottom fishing. Ng di tia kid, el a sel lemei, kid a tourist market er kid a dirkak de reach er sel klou critical mass el lemei kede tomechar a kall me a ngerang klel. Me ng mo er a me merekong e olterau a cheldil, di ng diak a facilities er ngii, ice box er ngii, me a lechub e ng freezer er ngii, el sel lemei ng mla bai, ikel mo diak el mo olterau a cheldil el ngar er a olturau a chelsel. As a leader er a beluu er a Belau, e a lsekum a commitment er kid a omekeroul a domestic fishing industry, kede mekerang e help er a rua Mister Ngiraingas me a rua BOFI. Kelel sebeched el omdasu el uasei, se PITI el ngar sei. Kede mekerang e kmu er a president, se president, ka mo mengedecheduch er a rechad er a PITI, e kelel sebeched. So ikei kid a soad el tekoi el kired el kmal mo ungil mesterir tirka kid el candidate, e merekong e assess el uasei, Tekoi er a minimum wage, tekoi er a urerel a domestic fishing industry, tekoi er a kid tia el ngar tiang, e kede mo orrenges el uasei, ng mo start el ngar er ngii a drugs. Oi. Diak a sel kuk di mesaod a tekoi er a economy, me a lechub e ng tekoi er a investment, e merekong e de sel social component er a beluu er a Belau. Le lsekum ng diak a address aikei, e ng diak el mera el uasei how much money a omngar el oker er a beluu er a Belau. Le ng di mo diak a belkul, le ng klengar er a rechad er a Belau a di mo diak el sebechir el. Uaisei. Diak a kora mle soak el bring er sei kid. Le ng a ta er a uchul me a ki mle er a ta el buil me ng diak el sal mo priority er kemam a Kausisechakl. Aika kid el tekoi el te dilu er a chelsel, aikei a chelitechetul a klengar er a rechad er a Belau. A lsekum a chad el soal mo omtechei er kid el mo er aikei a kirel el smodii. E ng ngar er ngii a Wave Radio, ng ngar er ngii a Diaz, ng ngar er ngii a TMC. Ng kired a chad er a Belau el mo seriously kede melilt er a chad el smodii er a medad. Le sel teletael er a ngar er a mong el di nguu a dengua el mer tiang, dengua el mo er a rechad, a kot a secure a rechad me a lsekum ng betok a rechad me ke mo kats, a kumdasu ng mla mo thing of the past. Kid a kired el mer tia kid e a cheldecheduch, le ng diak mobes. A chad el dolutk er ngii a diak dolengeseu er ngii. A chad el dolutk er ngii a mo er aika kid el sang. Aika el klengar er kid er a bek el sils me alta ng ngar sel cheldecheduch el uasei, tirka el teruich me a tedei a ousbech el uasei a lebong mekerang. At least el ngar er ngii a melekinged el ngar er a chelsel. Le ldu tekoi el mera el tekoi, e kede oltirakl el kmo ng mera el tekoi. E a dirrek el ngar tiang, tia kid el out migration. E a tekoi er a out migration, kede mla mengedecheduch er ngii tiang, me kede merael e kede mengedecheduch er ngii. Ng sebeched el omes er ngii el ua tia kid. E a tirka kid el leaders a dirrek el soak el rongesterir a nger er tir me aika. Le sel domes er ngii, on an individual level, te ta me a ta el chad, e ng ungil tekoi. Le a techall a ngar sei, e a chad a mla dolemii a rengul el uasei ngak a mo er sei, le kmo improve myself, me a life er ngak, me a family er ngak, mo sebechek el ousbech er ngii, kudmokl a improve a klengar er ngak. Kmal ungil. Se individual. Di sel debo er a tekoi er a national policy, e kede omes er ngii el aggregate sum. Kede omes er ngii el overall uasei. Me a impact er tia el klou el population el tuobed. Ngerang mo kusklii tia el beluu. As a policy maker, ngera kede mo kudmeklii, me ng diak kede bo de metemall er kid tia el beluu le. A bo lak a rechad er tia el beluu, mo diak a belkul a rechad er tia el beluu, le olbek a rechad er tia el beluu, ngera kede mo kudmeklii er ngii el kirel a beluu. Kede develop er a beluu er a Belau el mo er a batang. Ng uaisei, a principle er a klengar a uasei a bltkil a rengum er a udoud a uchul a telemellem. Me ak di nguu el mo er isei, e kambes e medechel a euid el bung er kid me ng ka me di kbeskau a techellem me di le kau el kuk mesa ikel mo omdasu el mo klou a belkul el tekoi el di ngar er a uldesuem me mdung, e de nga edei el bung, me ak nga edei el bung e bo dongeseu. Aisei. Diak kmal mesaul e bo er a idung e, sel, you know, aika el tekoi, el a kede mesaod a tekoi er a policy, me a tekoi er a social security, tekoi er a health, tekoi er a out migration. Ng di ngar er ngii a bebil er a tekoi el sebeched el remuul er a klengar er kid, me a lechub a beluu a kudmokl, e ng improve er a osengem me a rengum. Le sel, at the end of the day, e kau el chad sel uchul me ke meruul aika el meruul a soam el mo dengchokl in a content, e ungil a rengum er a tekoi. Omes er a soam el kiei er a beluu el ungil a rengum el kiei er ngii el beluu, me a omais e ungil a rengum el kiei er a beluu. Ak kmal mo otengii a ureor er a post office er chelechang. El beches el ng sel omes er ngii e ng ngar er ngii a ungil chesberberel. Beches a chesberberel, e kuk a rechad el mle di sign er a teletelel a chesberberel a kmal oumera el uasei te kmal mo dengchokl, e kmal mo ungil mesa teletelel el uasei ng mo ua ngerang. Se, klou a planning er ngii. Oi, sei kid a kulekoi er ngii el tekoi. Ng kmal kora di kekerei el chimo el blai, e kede rullii, e ng di change er a cityscape er a beluu er Oreor. Tia el Ernguul Road sel morael er ngii e ng change er ngii. E, imagine, sei kid el di sel di chimo el tekoi el ureor, e inspire a rebebil. Me sel bo loruul er a blai, me a lechub e ng te meruul er a blai, te mo mengesbereb, te ngar er a ngklel, e merekong ng tuobed a ikel, kede, ng tuobed a beauty, ng tuobed sel, te expound er sel philosophy er tir me a uldesuir er a lokiu a chesbereber, me a stelel a blai me a ngar er a ngklel. Ai, sel lsekum kede mo er sei kid el level, e ng kede oba el gauge er a beluu el uasei, a level er a uldasu, a level er a education, a level er a income, a level er a ua ngerang. Sel debo er sei kid. A uchul me ng kot el important el to me e ng diak di kumes a sign er a beluu, ungil beluu, a lsekum ng kede mesuk a udoud me a ngera. Kede omes er tia el landscape, e uasei, kid kiei er tia el beluu, kede kuk mla ngoriakl el mo er a ta er a level. Sei kid, le sel kede mla merael el omais a beluu, me kede mla mo er a community er a rua Ngebard, me ikel tang, me ikel tang. Sel debong e ng te value a rua park, ngar er ngii a architecture, me a bek el bedengel a ngera. E aike a in aggregate sum e ke kiei er a beluu el ungil a rengum el uasei, you know, ngar er ngii a vibrant a uldasu er a chelsel a beluu. A rechad el oureor a diak di lomdasu a, te dirrek el omdasu el uasei, me kede mekerang e improve tia el maori er kid, el okiu a art, el okiu a bek el bedengel a tekoi. So, sei kid a kmal kuk di comment er a rechad er a post office, el kmal mla rullii sei kid el kmal kora ungil ureor. Sei kid e, Diak, kmal mesulang e, ngak a ngar er ngii a chimo el babier el tilobed er a obis er a kabelment el mei er a oumesingd er a rechad er a Sina el kiei er a beluu er a Belau. Ngar er ngii sel number er a rechad er a Sina el kiei er a Belau el ngar er a 300,000. E a babier er a president el tuobed el oldik, a kuk sebechel a term undesirable aliens. I see. Ng oldik er tir a ngar er a 200,000. E mla mo betok el taem el chad er a news a osiik el uasei, ngera uchul me ng mlo uaisei, e diak obetik er a answer er ngii. A kumes er ngii ng ta er a contribute el mo er a mekngit el beluu. Diak el contribute el mo er a ungil beluu. Alta ng ngar er ngii a telumellir. Ng di, ng diak el sebechem el osmerii a chad, e diak mo ouchais el uasei ngera uchul a kchilsmerau. Le beluu el dekiei er a chelsel, a always el ngar er ngii a statement el uasei, ke meketit, le ngelakl er a rokui er a urreng, e ke mo guilty beyond reasonable doubt. Me ak kora di uaisei e le kumdasu a rechad el oungerachel er tirka el chad el undesirable a kirir el smotheterir a Belau el rokir. Le ng tirka a diak el necessary el uasei te chad er ker. Ng di bo ldak a chimo el beluu el ngar er ngii a rechad er ngii me di doldik er a tedobech er tir e ng kired el smodii le ng a Sina a klou el beluu el dirrek el diak el sebeched el di meterkakl er ngii er a terrekakl. Me ngii a dirrek el, haldik, haldik. Uaisei. Me ngii a dirrek el tia el mo er ngii a mera el mera el tekoi le sel lsekum ng uaisei, undesirable, me ng diak el soad el kiei el tir a undesirables, okay? Le ng sebechir el kuk osis me a bes. Ng di, me a lsekum ng uaisei kid kuk. E te kudmeklii a list e ng ulotebedii, ng kirel ngar er ngii a official statement er a government, either ng president, ng attorney general, ng Minister Justice. Minister Justice. El mle ouchais el uasei, tirka a ngar er ngii a criminal record er tir, me el on an official setting e ng kmu aika kid el tekoi. Le lsekum ng diak e tia kid a sel mo duubech. Le a lsekum ng diak msodii tiang, e a rechad a mo duubech a omesodel. E sel lemedibech a omesodel, e ng mo meringel, e ng mo er ngii, e mengal mo er ngii a klautelechakl er a decision, el te mo second guess a decision er a government el meruul tiang. E te betok er tirkang a dirrek el te associate tir me a rechad er a Belau. Me sel lsekum ng diak el mekedmokl a sei kid, e ng mo er ngii a ngodech el omesodel. E sel de create a confusion, e ng diak sebeched el mo ungil. E a rechad er a Belau a sei, a lemad a beab er a Ngcheangel. I see. E lak msodii el mo ungil e ng mo kerbou a lebo er a Ngeaur. Sei. Ak di kmu el uaisei sel mo mengulebongel el tekingek el di soak el dulii a. Ke mle mention er ngii, ngii a kmal ngak a bdeluk a di remurt er ngii el tekoi tia el ousbechellel a mekngit el kar. I see. E te betok el mekekerei el ngalek er a Belau el ngar er a 14 el rekrir el mo er bab a mla mo ua er a mekngit el kar. E ng ngar er ngii a rechad el kmal kumerang er tir el chad er a community el kmo er ngak el uasei, ka mo oker el obis er a Minister er a Justice el uasei aike el kar el confiscate te milkera bo longoit. Ng ngar er ngii a record el sebeched el mei el me omes el uasei ng techa mlo mengoit, le ngar er a mong e kambes e ng te mo er aike el sers er a marijuana me te dmou. E otak el mei el mei er a blil a bulis. E kemam a mekekerei el buik me aki mo me aki chelebangel er tir. Me te mei, a rechad er a CID me a rechad er a drugs me te mes el rokui. E te mad er a omukang el mo er sel medal a blil a bulis. E diak a chad el mo ngelakl er sel yellow tape. E te melul el rokui witness er a intention er a llach er a beluu er a Belau. A kabelment er kid a kirel subedid el uase, aika el merekong el eim el rak me aika el mekngit el kar el ngilai el betok, aike betok. Le bo kora ngar er a 300 el chad a mle arrest er tir. Ka mei er a record er a chitel el bo dodengei el uase, le Simbai a du recycle a drugs er chelecha el taem. E ng dimlak a skoki, diak a diall, pandemic, e a drugs a milligram e soiseb, a kumdasu e ng kmal question el ngar er a chelsel a bdelud. Ak kuk di nguu el mei er isei, e olengit er kau el mo mesumech er a rechad e bo dongelii tia el tokubets el program er kid. Mesaul e Rebechor Aidung, e ak kmal di mereng a suliu el kuk sebeched el mlo dmak er tia el ngii a program er chelechang. E ng di ua ikel meldung, chelecha el mo lmuut er a sengkio el sils, e ki dirrek el melatk el uasei, ng bo lsebeched tia kid el taem el sebechir tirka kid el candidates el me tiang, me le tir a take er a narrative, e merekong bo ledu uldesuir, me a rechad er a beluu sel bo lorrenges, sel sebechel kuk klauchad a rengrir tirka el kohosia el mo remurt. Tia el program a dirrek el continue el receive a comment, recommendations, me a suggestions er a reviewers el mei. El uasei chelecha el kuk dorael el mechar a beches el rak, e ngera sel mo omes er ngii e ng sebechemam el kemam a kudmeklii el improve er a program, me a lechub e kede rullii el mo engaging, mo kora mo smiich me a rechad a sebechir el kora take part er a discussion. Me ak mo kmu er tirka el ngalek me te mo lolia a email, me sel ngar er ngii a suggestions er kemiu, me a lechub e kom mo er sel Facebook, sel YouTube channel, TMC. E lolia a TMC, e lolia a comment er kemiu el uasei, tia kid a teletael el chelecha el kora ngar er a ulengull el tibel taem, e mo omes er ngii, mo sebeched el kemam me kemiu bo dedak, e dekedmeklii a ungil program. Me ng kmal di mei er tiang, e aki kmal mereng a suliu. Me a kuk next.